Buka apa? Kado berhadiah. Ya udah buka. Buka. Iya. Buka kakak. Ada warna apa aja kakak? Itu warna apa? Kuning. Liatin sini. Yang mana yang kuning? Yang kuning. Ada kuning. Ada apa lagi? Pink. Orange sama pink. Terus ada warna apa lagi? Biru sama warna apa? Itu satu lagi warna apa itu? Warna apa itu ya? Hijau. Ada 5 warna. Mari dibuka. Mau buka warna apa dulu? Warna apa itu? Warna apa itu? Hijau. Mau buka yang mana dulu? Dah. Kita buka. Ya udah buka. Dapat apa ya? Dapat apa ya? Jatuh. Dapat apa kak? Dapat apa itu? Apa itu? Lihatin sini kamera. Enggak kebalik. Lihatin kebalik. Apa itu kak? Dapat apa itu ya? Lihatin sini. Stiker. Mau warna apa? Pink. Warna pink. Apa ya? Bobok di sini. Dapat apa lagi ya? Dapat apa ya? Apa? Apa itu? Gantungan kunci. Kumpulin hadiahnya, kumpulin. Mana? Apa ya? Bisa nggak? Dapat apa itu? Apa? Bukan stiker itu, apa itu? Lihat sini. Itu pulus kakak. Pulus apa ini? Dapat ini teman-teman, anting. Dapat anting teman-teman. Nah, sekarang warna biru lagi. Ini dapat apa ya? Dapat uang apa? Dapat apa ya? Ini tadi kakak Wisnu dapat ini teman-teman. Dapat ini juga bros buat jilbab. Sama dapat ini anting. Satunya mana tadi kak? Ini dalam satu ini isinya 36 teman-teman. 36 kotak. Ada dapat stiker teman-teman, bonusnya ini. Terus itu dapat apa lagi kakak? Anting apa-apa? Lihat sini. Oh, dapat apa ini teman-teman? Dapat apa itu? Oh, ini teman-teman, kotak princess. Ini teman-teman, hadiahnya kayaknya aksesoris ya teman-teman. Tuh. Ini buka kak yang kuning lagi kak. Apa ya isinya? Ini perintilan gini nih. Ini gantungan kunci. Ada bros. Ada anting. Dapat apa lagi ya? Kita lihat. Dapat apa? Dapat uang apa? Nggak boleh sih. Undang malah. Oh, ini dapat anting teman-teman. Dapat apa kak? Anting. Ini. Buka yang apa lagi? Kuning. Dapat apa itu? Bilang ke teman-teman dapat apa? Ini. Apa itu? Warna apa itu? Ke atas meja bukannya. Itu dapat apa? Apa ya?
Warna apa itu, nak? Oh, dapatnya itu lagi, teman-teman. Dapatnya kebanyakan bros, teman-teman, sama gantungan kunci. Wah, itu dapat gelang, teman-teman. Lumayan lah, teman-teman. Itu satu lagi, Kak. Satu lagi, dapat apa ya? Dapat apa ya itu ya? Wow. Dapat apa itu? Lihat sini. Ya, Kak. Ini. Sini liatin ke teman-teman dapat apa aja. Liatin. Itu dapat apa? Apa itu, liatin ke sini. Dapat apa aja? Ini hasil unboxing kita, teman-teman. Ini ada dapat gelang. Ini ada dapat apa ya ini ya? Kayak ikat rambut kali ya, teman-teman. Bros, gantungan kunci, anting, sama gantungan kunci lagi, teman-teman. Kebanyakan dapat bros. Ini masih ada lagi, teman-teman, setengah. Ini masih ada setengah lagi. Yang mau jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya, teman-teman. Jangan lupa. Komen, kakek. Dadah. Dadah.